La explanada de la Casa de la Cultura de Isla Mujeres fue el lugar elegido para esta gran fiesta que unió a Sol y Luna con sus 10 años y el lanzamiento de Mundaka Beer. Esta cerveza artesanal que lleva el nombre de un pirata que llegó a conquistar Isla Mujeres. Como ya tradición en las fiestas de Sol y Luna, no podían faltar grandes invitados, como el conductor Carlos Arenas, la guapísima actriz y conductora Vanessa Arias, el conductor Carlos Trillo, la guapa playmate y modelo G. Britos, la cantante Jazz Reyes, la guapísima Erika Holstein y muchos invitados más que durante 6 horas estuvieron disfrutando de la mejor música electrónica en Isla Mujeres. DJs invitadas fue la guapísima y sexy DJ Marisol Grajales, que durante el tiempo que estuvo tocando su set, la gente no paró de bailar. Muchos la recordarán por estar en el reality show La Isla, donde su participación fue muy buena y la pudimos ver disfrutar de la playita como en Isla Mujeres. Todo el mundo disfrutó de este Pirata Fest. Down to a window, press your face against the glass, only to find that she is happy. Chicos de Mariachi Beat también hicieron lo suyo. Jordi y Diego no dejaron de tocar, aunque la lluvia estuvo en su apogeo. Pero bueno, la gente no se movió, disfrutó del ritmo que traen, el cual ustedes ya pueden descargar
todas sus canciones y también ver sus videos, ¿por qué no? La talentosa DJ María Nabo, que va llegando a una gira extensa por Europa, también se dio cita en Isla Mujeres en este Pirata Fest. Hizo bailar a muchísima de la gente que acudió a esta fiesta. Y digo y sigo repitiendo, aunque la lluvia estaba muy fuerte, la gente no se movía y quería ver a sus DJ favoritos. Por supuesto, DJs mexicanos. Para cerrar esta gran fiesta, qué mejor que el DJ Eduardo Rosell, uno de los DJs más famosos de México, que ha recorrido el mundo con su ritmo y hecho bailar a cientos y miles de personas en cada tocada que hace. Pero bueno, como todo, esto está terminando. Esto fue el Pirata Fest en su primera edición. Esperemos que el próximo año la lluvia no nos detenga y seguimos festejando Sol y Luna 10 años y presentando esta cerveza artesanal Mundaka Beer.